Ababyeyi bo mu nkambi ya Rusenda bateye ubwoba n'abana babo birirwa ku kiyaga cya Tanganyika baroba. Muri ibi amashuri amaze ukwezi afunze muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kubera virusi ya corona. Bamwe muri abo bana hari abo usanga bari gutega indagara bakoresha amagera, abandi nabo bari hejuru y'amato, mu gihe abandi nabo bari kotsa indagara baba barobye. Faida Nizigiyimana ni umubyeyi ukorera imirimo y'ubupishi ku kiyaga cya Tanganyika, aragaruka ku bibazo by'abana bo mu nkambi yo mu Rusenda. Kubera ibibazo bya corona abana ntibiga neza kandi baguma baroba, baguma batembera mu mazi bakagendagenda nabi. Najyari itariki 25 hari umwana yagomba aropogwe n'ingona. Imana nyene niyo yankuye aho ndi ngo nze koga ncambona ingona ije kumufata, mugabo Imana ikirakinga tuca turayitera yangona, ingona ikiriruka. Aha urabona hari ikindi kinogo hirya hajya abana bararoba, hakurya hari abamonike, abana baguma baroba batewe n'icyo kibazo cya corona kubera batiga. Kare hari umutekano mwiza kuko abana baguma gusa hariya nyenye ku mashure ntibashika. Cyakoza nubwo biruko aba bana birirwa ku kiyaga cya Tanganyika nabo bifuza yuko amashuri yafungurwa. Izi twazifashe magera nifi 8. Turaroba izo turonka tugacyahara muhira, tukosa nka 2 tugacyahana ari muhira tukajya mu gicoro tukafuza amashuri agaruke tuje ku ishuri. Nifuza ko twigwa apana kuza turaza ino muri Tanganyika tujino hari ryawe ndivado kubita tukaroba mu Tanganyika nayo impamvu ikatubangamira. Twifuza natwe mudusohorere amashuri twige amatunozegwe. Muri ibi amashuri amaze ukwezi afunzwe muri Kongo, hari ababyeyi bahitamo kwirirwana n'abana babo mu mirimo bakora kugira ngo bataje kwiba cyangwa ku kiyaga cya Tanganyika. Ndase ngabo ku bwa Radio Ijwi rya Amerika mu Rusenda mu Mutara Kivu y'Epfo.